الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات. الحمد لله الذي أحيا وأمات، الذي منع وأعطى، والذي أرشد وهدى. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا شملت قدرته كل شيء ووسعت رحمته كل شيء وعمت نعمته كل شيء. الله أكبر كبيرا أحصى كل شيء عددا ووسع سمعه الأصوات وأحاط بصره بجميع المرئيات، فالغيب عنده شهادة والسر عنده علانية، يعلم السر وأخفى. الله أكبر كبيرا له الخلق والأمر وله الحمد والملك وله الدنيا والآخرة وله النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، بيده الخير كله وإليه يرجع الأمر كله. الله أكبر كبيرا كل يوم هو في شأن، فيغفر ذنبا ويفرج هما ويكشف كربا ويجير كسيرا ويغني فقيرا ويعلم جاهلا ويهدي ضالا ويشفي مريضا ويعافي مبتلى ويقبل تائبا ويجزي محسنا وينصر مظلوما ويقسم جبارا ويقيل عثره ويستر عوره ويؤمن روعه ويرفع أقواما ويضع آخرين. معشر المسلمين والمسلمات، اقتضت سنة الله في خلقه ألا تسير وقائع الحياة على وتيرة واحدة، وألا تستمر في رتابة ثابتة، بل جعل التغيير والتنويع من السنن التي فطر عليها الحياة والأحياء. فشرع الله عز وجل الأعياد ليلبي حاجات الناس من حب الترويح والتغيير ونزوع إلى التجديد والتنويع، فشرع لهم عيد الفطر عقب ما فرض عليهم من الصيام، وشرع لهم عيد الأضحى بعدما أوجب عليهم من فريضة الحج. وأراد الله عز وجل أن يكون الترويح في العيد مناسبة لتحقيق أهداف ومقاصد سامية، فشعائر الله كلها مصالح للعباد في معاشهم ومآلهم. لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة وجد عند أهلها يومين يلعبون فيهما، فقال صلى الله عليه وسلم: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. أبدلكم بهما خيرا منهما، يقصد الرسول صلى الله عليه وسلم الخير الذي يحقق المصلحة الدنيوية والمثوبة الأخروية. Chers frères et sœurs, Allah Azza wa Jal a voulu, à travers les constantes qu'il a établies dans ce monde et les lois qu'il a établies dans ce monde, que la vie des êtres humains ne soit pas constante et qu'elle ne passe pas par une routine interminable. Et voilà pourquoi il a instauré certaines fêtes religieuses afin de couper cette routine et afin d'amener la gaieté et d'amener la joie
et d'amener les festivités aux musulmans afin qu'ils balancent de la routine vers des jours fériés qui leur permettent d'entrer en contact avec Allah Azza wa Jal et de répandre la joie parmi eux. Allah Azza wa Jal a voulu que les fêtes religieuses soient une occasion de parvenir à certaines finalités, à certains objectifs qui vont permettre aux musulmans d'obtenir et d'assurer des bénéfices ici-bas comme dans l'au-delà. Lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam est venu à Médine, il a remarqué que les Médinois fêtaient 2 jours dans l'année. Et il leur a demandé pourquoi vous fêtez ces jours-là. Ils lui ont répondu, ce sont des jours que nous avions pris comme jours de fête afin de répandre la joie parmi nous, afin de jouer et de trouver de la gaieté. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam de leur dire, Allah Azza wa Jal vous a remplacé ces 2 jours par deux fêtes religieuses, à savoir la fête du sacrifice et la fête de la rupture du jeûne, dans lesquelles il y a du bien. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam voulait par ce bien-là, le bien que procurent ces fêtes pour les choses mondaines, pour les intérêts mondains des êtres humains, et les choses bien entendu spirituelles qui auront une rentabilité dans l'au-delà. من المقاصد العظيمة التي شرعت لأجلها الأعياد في الإسلام تعميق التلاحم بين أفراد الأمة الواحدة وتوثيق الرابطة الإيمانية وترسيخ الأخوة الدينية بينهم في مشارق الأرض ومغاربها. فحين يحج الناس في الصباح رجالا ونساء وأطفالا إلى المصليات والمساجد للصلاة والتهنئة بينهم فإنهم يحققون تلك الوحدة الإيمانية. وحين يذبح المؤمنون أضاحيهم عبر أنحاء العالم فإنهم يحققون مظهرا جماعيا من مظاهر العبودية لله عز وجل. فإذا فرقتهم الأهواء والمصالح الدنيوية جمعهم الإيمان وحب ثواب الآخرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. الإيمان حسب هذا الحديث الإيمان شرط في دخول الجنة والحب في الله شرط في كمال الإيمان وإفشاء السلام بين المؤمنين يتضمن بذل تحية الإسلام بذل التحية باللسان وبذلها بالقلب. باللسان بأن تقول لأخيك السلام عليكم أو تقول أحسن من ذلك السلام عليكم ورحمة الله أو تقول أحسن من ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والتحية بالقلب بأن تعلن لأخيك سلامة قلبك من الضغينة ومن الحقد ومن الحسد وأنك تدعو الله له بالرحمة والبركة. فتحية السلام تتضمن رفع التقاطع والتهاجر والشحناء وفساد ذات البين. والعيد عيد الأضحى أو عيد الفطر مناسبة لإفشاء السلام وتطهير القلب مما يفسد رمزية تحية السلام. Chers frères et sœurs, parmi les finalités pour lesquelles la fête de l'Eid a été instaurée, le fait de renforcer la fraternité entre les croyants, le fait de renforcer cette fraternité religieuse qui les lie, ce lien qui se rapporte à la foi qu'ils ont en Allah Azza wa Jal et à la confiance qu'ils placent en Allah Azza wa Jal. Lorsque les musulmans à travers le monde se dirigent tous, hommes, femmes, enfants, vers les mosquées et les lieux de prière afin de prier ensemble, lorsqu'ils se rendent chez eux ou dans des abattoirs pour sacrifier leurs sacrifices, ils sont en train à travers ces gestes-là de manifester leur unité envers Allah Azza wa Jal et leur soumission envers lui. Si les intérêts mondains, si les passions divisent les musulmans,
les rites religieux, comme les prières, comme les fêtes de l'Eid, sont là justement pour les réunir autour d'un même Dieu et autour d'un même rituel. Abu Huraira radiyallahu anhu rapporte que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: par celui qui détient mon âme, vous n'entrerez pas au paradis si vous n'êtes pas croyant, et vous ne serez pas complètement croyant si vous ne vous aimez pas. Voulez-vous que je vous désigne quelque chose qui vous permet de vous aimer? Répondez la as-salam entre vous. Répondez salam entre vous. Répondre as-salam donc est une condition sine qua non pour renforcer la foi et pour renforcer la fraternité musulmane. Répondre as-salam entre nous ne consiste pas uniquement à saluer ton frère ou ta sœur par la phrase connue assalamu alaykum ou assalamu alaykum wa rahmatullah ou assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceci est nécessaire. Mais répondre salam, c'est aussi montrer à ton frère à travers que dans ton cœur, tu n'as aucune haine vis-à-vis de lui. Tu n'as aucune reproche envers lui. Tu n'as aucune envie contre lui. Aucune jalousie à son égard. Et justement, ces fêtes-là sont là pour nous apprendre cette fraternité et pour nous apprendre à répandre cette salutation, à répandre cette paix entre nous à travers les vœux que les uns présentent aux autres et à travers la prière qui nous groupe tous vers une même direction et vers un même Seigneur. ومن شعائر الله في عيد الأضحى ذبح أضحية العيد. يخطئ أيها الإخوة والأخوات كثير من الناس أو كثير من المسلمين ممن يظن أن الأضحية مجرد وسيلة لأكل اللحم والشحم واجتماع الأسرة على ذلك، ولذلك نرى كثيرا ممن يعرضون عن هذه الشعيرة شيئا فشيئا تحت ذريعة صعوبة الحصول على أضحية أو كره الأطفال للحم الغنم أو امتلاء المبرد والمجمد باللحوم، وهذا دليل على الجهل بمقاصد الأضحية وفضائلها. ولنذكر في هذا المقام 4 مقاصد للأضحية. أولا، ذبح الأضحية أيها الإخوة والأخوات استجابة لأمر الله وتعظيم لشعائره، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرناها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. فحين تقول بنفسك أو بالإنابة عند الذبح عند الزكاة الله أكبر لا إله إلا الله اللهم منك وإليك، فهذا الذكر أيها الأخ الكريم وهذا الإقرار وهذا الشكر وهذه القربة لها ثواب عظيم وأجر كبير من رب العالمين لا يقدر بمال. ثانيا، أضحية العيد تذكرة لما كان عليه إبراهيم عليه السلام وأسرته من إيمان عميق وتوكل كامل على الله تعالى وتضحية من أجل إرضاء الخالق وإظهار العبودية الخالصة له وحده. ثالثا، أضحية العيد تذكرة للمسلم بنعمة الرزق الذي ضمنها الله له طوال مشواره الدنيوي، ومناسبة لشكر هذه النعمة، حيث سخر الله له ما في السماء وما في الأرض ليقضي حاجاته المعيشية. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون، ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. رابعا وأخيرا وليس آخرا، أضحية العيد مناسبة للتصدق على المحتاجين وتقديم هدية للأصحاب والمقربين حتى ينتشر السرور بين الجميع. قال مولانا في حق هدي الحج، وقال العلماء وذلك صحيح في حق الأضحية: والبدن جعلناها لكم من شعائر الله
لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف صواف أي حين تكون قائمة على قوائمها الثلاث وتعقل قائمة واحدة تربط رجل واحدة لهذه البدن هي الجمال أو كبار الأنعام أو الضخم من الأنعام تربط رجل وتظل قائمة حتى تنحر فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها أي إذا سقطت فوقعت جنوبها إلى الأرض بعد النحر فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر القانع هو الفقير الذي لا يسأل الناس تقنعا وتعففا والمعتر هو الذي يعتري الناس مرة ومرتين وثلاث حتى يطلب منهم الإعانة فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حق الأضحية فكلوا وادخروا وتصدقوا كلوا وادخروا وتصدقوا وقال علماؤنا للمضحي أن يأكل من أضحيته وأن يدخر قسطا منها وأن يتصدق بقسط منها وأن يهدي قسطا منها واختلفوا في هذا القسط منهم من قال الثلث يأكل الثلث ويتصدق بالثلث ويهدي الثلث ومنهم من قال كالمالكية له أن يتصدق وأن يهدي ما شاء منها فهذه أيها الإخوة الكرام بعض مقاصد الأضحية في l'islam. Chers frères et sœurs, parmi les rites qu'Allah Azza wa Jalla a instaurés dans cette fête, le sacrifice d'un agneau ou le sacrifice d'un bovin ou le sacrifice d'un camélidé comme vous le savez. Beaucoup de gens se trompent lorsqu'ils pensent que le sacrifice pendant ce jour-là n'a pour objectif que de remplir le ventre et que de s'alimenter. Et d'ailleurs, c'est à cause de cela que beaucoup de personnes l'accomplissent de moins en moins. Parce qu'il te dit, j'ai mon frigo ou mon congélateur qui est rempli de viande. Ou il te dit, mes enfants n'aiment pas la viande des moutons. Ou il te dit, je trouve des difficultés à sacrifier un sacrifice en ce jour. Et ce sont toutes des excuses pour se détourner d'un devoir envers Allah tabaraka wa ta'ala et d'une symbolique qui représente énormément pour l'islam. Lorsque, cher frère, tu veux immoler ta bête, soit directement, soit par procuration, à travers quelqu'un d'autre de confiance, lorsque tu dis Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahumma minka wa ilayk, cette bête vient de toi et c'est pour toi que je l'immole. Cette formulation et cette phrase pèsent lourd dans la balance des hasanat. Cette phrase-là n'a pas de prix de par la récompense qu'Allah Azza wa Jal te donne dessus. Et ceci représente un objectif justement principal dans cette udhiyya. Voilà pourquoi Allah Azza wa Jal nous dit ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ceux qui glorifient ce que Allah Azza wa Jalla a instauré comme rite, ceci fait partie de la piété des cœurs. Et Allah Azza wa Jalla dit, ce n'est pas Dieu qui va bénéficier de sa viande ou de sa chair, mais c'est la piété en vous qui va en bénéficier. Voilà comment on l'a assujetti pour vous, afin que vous glorifiez Allah pour la guidance qu'il vous a octroyée et annonce la bonne nouvelle pour les bienfaisants. Le deuxième objectif de l'udhiyya, du sacrifice, c'est se rappeler bien entendu de Ibrahim alayhi salam, se rappeler de son fils Ismaïl, se rappeler de son épouse Hajar, se rappeler de cette famille qui a beaucoup sacrifié pour plaire à Allah Azza wa Jal et pour instaurer la paix sur terre. Et donc lorsqu'on sacrifie, lorsqu'on immole notre sacrifice, nous sommes en train de commémorer ce geste-là et nous sommes en train de prendre exemple sur cette famille. Troisième objectif et finalité du sacrifice, c'est que ça représente un rappel aux musulmans sur le grand bienfait qu'Allah Azza wa Jal lui attribue lorsqu'il lui a garanti sa subsistance sur terre. Allah Azza wa Jal a assujetti ce qu'il y a sur terre et ce qu'il y a dans le ciel
pour la vie de l'être humain. Ces bêtes que Allah Azza wa Jal nous a assujettis, que nous mangeons, nous profitons de leur lait, nous profitons de leur chair, nous profitons pour se déplacer d'un lieu à un autre sur leur dos. Tout ceci représente un bienfait divin. Et lorsqu'on sacrifie justement la bête en ce jour béni, nous sommes en train de manifester notre reconnaissance envers Allah Azza wa Jal. Dieu dit à ce propos, vous avez certes dans les bestiaux un sujet de méditation. Nous vous donnons à boire de ce qu'ils ont dans le ventre. Et vous y trouvez également maintes utilités. Sur eux ainsi que sur des vaisseaux, vous êtes transportés. Et dans un autre endroit dans le Coran, Allah Azza wa Jal dit, à chaque communauté, nous avons assigné un rite sacrificiel afin qu'ils prononcent le nom d'Allah sur la bête de cheptel qu'il leur a attribuée. Le dernier objectif qu'on va citer dans ce prêche, c'est que le sacrifice de l'Eid, le sacrifice d'un agneau ou autre, c'est une occasion aussi d'aider les pauvres et de présenter des cadeaux pour les amis et les proches. Allah tabaraka wa ta'ala nous dit dans le Coran, nous vous avons désigné les chameaux bien portants. Et ce qui est vrai pour les chameaux lors du pèlerinage, lorsqu'on les immole lors du pèlerinage, est vrai aussi pour les ovins et est vrai aussi pour les bovins. Nous vous avons désigné les chameaux bien portants pour certains rites établis par Allah. Il y a en eux pour vous un bien. Prononcez donc sur eux le nom d'Allah quand ils ont la patte attachée, en faisant référence à la chamelle ou au chameau, lorsqu'on attache une patte et on le laisse dresser sur les trois autres avant de l'immoler. Ensuite, Allah Azza wa Jal dit, puis lorsqu'ils gisent sur le flanc, mangez-en et nourrissez-en le besogneux discret et le mendiant. Ainsi, nous vous les avons assujettis afin que vous soyez reconnaissants. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit à propos du sacrifice de l'Eid, consommez de votre sacrifice, conservez et donnez en aumône. Et les savants disent, il convient à ce que le musulman, lorsqu'il immole une bête, de consommer une partie, de donner aux pauvres une partie et de donner en cadeau une partie. Ils ont divergé sur la quantité à donner ou la proportion à donner. Et les Malikites, par exemple, disent, peu importe la proportion, dès lors qu'on respecte ces trois principes, la consommation, la distribution et le fait de donner en cadeau. فنسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا أضاحينا وأن يتقبل منا هذا اليوم العظيم وأن يتقبل منا صلاتنا فيه ودعاءنا فيه وأن يجمعنا عليه إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Chers frères et sœurs, la fête de l'Eid est une occasion à chacun de nous pour renouveler le pacte avec Allah Azza wa Jal, pour renforcer sa foi, pour placer encore une fois sa confiance en Allah Tabaraka wa Ta'ala et pour se soumettre à lui. L'Eid est une occasion à chacun de nous pour purifier son cœur de tout ce qui l'alourdit, de tout ce qui l'éloigne d'Allah Azza wa Jal. Purifier le cœur de tout ce qu'il comporte comme mal envers les autres. Que cette fête-là soit pour nous une occasion de repentance et de retour vers Allah Azza wa Jal et de renforcement de notre religiosité dans notre quotidien afin que nous soyons parmi les heureux ici-bas et dans l'au-delà. معشر المسلمين والمسلمات العيد مناسبة لتجديد العهد والصلة بالله تعالى إيمانا ويقينا وتوكلا وثقة وإذعانا ومناسبة لتطهير القلب من الشوائب التي تبعده عن الله وعن مرضاته فليكن عيدنا هذا مناسبة للتوبة النصوح وإصلاح الحال وترسيخ تديننا ومبادئه في حياتنا اليومية عسى أن يجعلنا الله عز وجل من السعداء في الدنيا والفائزين في الآخرة. هذا وأكثروا من الصلاة والتسليم على النبي المعصوم ملاذ الورى في الموقف العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن تابعيهم وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا مسجونا بريئا إلا سرحته يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين بارك لنا في ديننا وبارك لنا في مساجدنا وبارك لنا في أئمتنا، بارك لنا في أهلينا في أولادنا. اللهم يا أرحم الراحمين احفظنا بما حفظت به الذكر الحكيم. اللهم احفظنا بالإسلام واحفظنا للإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم اجمعنا عليك ولا تكلنا إلا إليك. أرنا اللهم الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من عبادك الصالحين وجندك الغالبين وأوليائك المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع هذا البلاء الذي عم على الناس عنا، اللهم ارفع هذا البلاء الذي عم بالناس منا، اللهم ارفعه يا أرحم الراحمين عاجلا غير آجل، اللهم ارفعه عاجلا غير آجل. اللهم ألبسنا لباس التقوى، اللهم ألبسنا لباس التقوى وألبسنا لباس العافية يا أرحم الراحمين والسلامة برحمتك وجودك يا أكرم أكرمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعيدكم مبارك سعيد وتقبل الله منا ومنكم سائر الأعمال.